Our subject, He will remove the obstacles in front of you. Utatisusa letintfo letijame embi kwakho. Isaiah chapter number 40, verse number 4. Isaiah chapter number 40, verse number 4. Every valley shall be raised up, every mountain and hill made low. Rough roads shall become level, the rugged place a plain. Tigodzi tiyawugcwaliswa, tonkhe tintsaba nemagcuma kuyawukwehliswa. Umhlaba lomagebhugebhu uyawulinganiswa, emathafa latigodzigodzi entiwe abe. Amen. And then King James Version, it's here now. Version, every valley shall be exalted, and every mountain and hill shall be made low, and the crooked shall be made straight, and the rough places plain. And then bese sesifundza i-Amplified Version. Every valley shall be lifted and filled up, and every mountain and hill shall be made low, and the crooked and uneven shall be made straight and level, and the rough places a plain. Hallelujah. In life, we face obstacles. Sisaphila emhlabeni kuba khona intfo letiyaye tijame etimphilweni tetfu. Life is a journey. uNkulunkulu wasinika impilo, impilo iluhambo. And impilo iluhambo nje. Kuba netimo lesindlula kito sisaphila emhlabeni. And tonke letimo leti lesendlula kito tiyasifundzisa nekumethemba uNkulunkulu. And kwethemba uNkulunkulu awumethembi tintfo tikhona tonke. Simethemba uNkulunkulu lapho letinye tintfo tingekho. Lapho kunetimo khona letikhulu futhi. Lapho khona you will find yourself ukuthi uphelele nje. Kude lomunye lokhona mhlawumbe longabalekela noma ukhale kuye. Then it's when lapho khona wena kumele ukuthi ubalekele kuNkulunkulu. Livi laNkulunkulu lapha encwadzini ya-Isaiah sahluko 40 verse 4. Ngicela phindze ubuke make Dlamini. Sahluko 40 verse 4. Fundza lapho kucala igama nje kucala. Tonke tigodzi tiyawugcwaliswa. Kuthi ke livi laNkulunkulu tonke tigodzi titawugcwaliswa. Hallelujah. So kuba khona lapho uphila khona emhlabeni uhamba kunetimo letivelako mhlawumbe tibe kube netikhilikithi because indlela nje lesihamba kulena yikholo. Kuba netikhilikithi, kuba khona emawa, kuba khona imigcwa, kuba khona inhlobonhlobo tetimo lesibhekana nato sisaphila emhlabeni. And mainly we children of God, because sikulombuso waNkulunkulu, and the devil nembuso wakhe is fighting by all means ukuthi abadonse bantfu embusweni waNkulunkulu, ababuyise kulombuso wakhe wekuhlupheka, because he wants everybody, ufuna ukuthi bantfu babhubhe baye ekufeni. So ke nakaletha letimo leti netinkinga empilweni yakho njengelikholwa, he wants to make sure ukuthi wena mhlawumbe utawutikhandza so usuka kuNkulunkulu ngenxa yetimo nebumatima. Bendlela lohlangana nabo endleleni. Kodwa livi laNkulunkulu liyasiqinisa lokho ukuthi tonke tigodzi tiyawuphakanyiswa. Haleluya, tiyawugcwaliswa. Lapho khona sedlula etigodzini khona, tigodzi tiyawugcwaliswa, sihambe endleleni lebekile. Uthi-ke lapha tonke tintsaba nemagcuma kuyawehliswa. Kusho ukuthi tintsaba nemagcuma lokujame embi kwetfu bazalwane kuyawehliswa kube yindlela lebekile, sikhone kuphumelela and enjoy happiness and enjoy life kuNkulunkulu. But one thing lekhona bazalwane ukuthi kumele ukuthi umethembe uNkulunkulu kuto tonke tigaba temphilo lowedlula kito. Yevakala bazalwane. Ungathi nakufika isimo lesithe empilweni yakho utikhandze sowuphelelwa lithemba, noma mhlawumbe utikhandze wena sowuthi, "Hey, I give up ngempilo, ngiyayekela ngempilo, mina ngiwani, ngiphilela ini?" uNkulunkulu usinikile emandla bazalwane ukuthi siphumelele uma ngabe sitawumethemba uNkulunkulu. Emawa lesedlula kiwo, uthi uNkulunkulu nasimethemba ayawugcwaliswa, noma letigodzi tiyawugcwaliswa. Uthi tintsaba lesibhekene nato titawususwa and make level ground. Livi laNkulunkulu lithi umhlaba lomagebhugebhu uyawulinganiswa, emathafa latigodzigodzi entiwe abeke kulabo labathemba kuSimakadze, kulabo labatawunamathela evini laNkulunkulu, bathandaze, bafune buso baNkulunkulu nasetikhatsini tekuhlupheka nekukhatsateka nekucindzetelwa, bathi bona bangesuki enthandvweni noma evini laSimakadze. Kukholwa kwethu bazalwane kumele ukuthi kuqiniseke noma kukhutsateke la ngesikhathi khona sibhekana naleto timo leto esibhekana nato empilweni. And uma sikholwa lelivi laNkulunkulu, sikholwa uNkulunkulu, simethemba, umethemba ngenhliziyo yakho yonke, ungabambeleli emandleni akho, uNkulunkulu utawubona atigcwalisa letigodzi, utambona uNkulunkulu awasusa atisusa letintsaba nemadvwala leme embi kwakho, utambona uNkulunkulu acondzisa indlela mhlambe lengakaconzi, uyawubona uNkulunkulu enta emathafa abe indzawo lebekile. But if you believe, faith, ukholwa, ulibambile likholo lwakho. Many people, they lose hope, baphelelwa lithemba empilweni tabo, and then bangayiboni i-direction ngenxa yokuthi bese banaka le timo letilambi kwabo instead ukuthi banake uNkulunkulu. Bazalwane, kubita ukuthi ngalesikhathi kunetimo emehlo akho uwabhekise kuJehova. No, ukuthi uNkulunkulu is the God lotakulwela, ahambe nawe, akuqinise, akunikete emandla, akunikete lithemba empilweni. Read lelivi laNkulunkulu. Hallelujah. Trust in the Lord with all your heart. Methembe uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Kunesethembiso uNkulunkulu asenta kuyo encwadini ya-Isaiah chapter 45 verse number 2. I will go before you and level the mountains to make the crooked places straight. I will break in pieces the doors of bronze and cut asunder the bars of iron. Ngiyawuhamba embi kwakho, ngente tintsaba tibeke. Ngiyawukwephula emasango emtfusi, ngijube imigcala yetinsimbi lengimishudu. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ngiyawuhamba embi kwakho. Kulabo labametsembako uNkulunkulu, Simakadze utawuhamba embi kwabo. Amen. Akukho ukuthi Davide uyawungiholela nasetindleleni tekulunga. Noma ngihamba esigodini lesinetfunti lekufa angeke ngesabe lutho ngoba Jehova uhamba nami. Amen. Sonke ke yati yiba nesiciniseko njengoba asho nje uNkulunkulu athi ngitawuhamba embi kwakho ngente tintsaba tibeke. So yena Simakadze uyawuvula indlela nakahamba embi kwakho wena ulandzela yena uyawenta tintsaba letijame embi kwakho tibeke tibe ngemathafa labekile. Hallelujah. But as long as you trust in the name of the Lord, ungasuki futhi kuye Jehova, ubambelele kuye uNkulunkulu, methembe with all your heart, with all your mind. And bese uba sikhonti sakhe lesilungile uNkulunkulu. Amen. Because uNkulunkulu bazalwane lakufuna empilweni yakho kulunga, righteousness. Bantu basengakalungi, basengakaphili impilo lelungile le right kuNkulunkulu, impilo lengaphaya baphila impilo le without sin. They will not see the goodness of the Lord. Ngiyangiva yini? Uma ngabe bantu basakaqali ukuphila impilo lelungile nalegcwele baphile ngaphandle kwesono angeke babone buhle basimakadze. But bantu labatawubona buhle basimakadze noma ngabe babhekana netinhlobonhlobo tetilimi kunabantu labatawuphila impilo lelungile babe ngcwele kuNkulunkulu bese banikela lemitimba yabo kuNkulunkulu njengelithempeli baphilele simakadze baphilele kwenta livi netsandvo. Hloniphe futhi livi laNkulunkulu. Amen. Ungayami emandleni akho noma maybe ke ube ngumuntu otikhukhumeta ukuthi tonke itinto uyakhona ukudinda. We do things by the grace of God. Labanye bathembele emahashini nasetigalishini, kodwa thina sithembela egameni laJehova. Labanye bathembela etimalini tabo, labanye bathembela emandleni labanawo, kodwa thina sithembela kuJehova. Kulabo labathembela kuJehova bebazalwane ngibo baba labatawubona lo musa waNkulunkulu lapho uNkulunkulu khona nababhekene netimo, lababhekene netigcinamba, lababhekene nemadvwala lajame empilweni tabo, bavumele uNkulunkulu ukuthi ahambe embi kwabo, bamethembe ngenhlitiyo tabo tonke, batambona uNkulunkulu enta tintsaba ibe siganga lesibekile. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu ngiyakwephula emasango elithusi. Lokusho ukuthi uyawuvula iminyango levalekile empilweni yakho if you trust him with all your heart. And uma ngabe uyamphilela wethembekile la kuye uNkulunkulu, uthi ke ngiyawuvula iminyango noma emasango elithusi, ngijube imigcala yetinsimbi lengimishudo. Impilo yakho yake yavalelwa, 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 Sathane wayivalela impilo yakho ukuthi ingaphumeleli. The moment unikela impilo yakho kuJesu, nanke uNkulunkulu lakusho ukuthi kulabo labamethembako uNkulunkulu, noma ngabe bekuvalwe ngeminyango yelithusi, washudwa ngemishudo lenemandla ukuthi la kawuphumi, kawuphumeleli. But uthi ke uNkulunkulu ngoba uyangethemba mina, ngitayivula leminyango yelithusi. Lemishudo lekukhiwe ngayo ngitayivula nayo kube nempumelelo in your life, ngoba wethembele kuNkulunkulu and ukhonta uNkulunkulu ngenhlitiyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke nangemandla akho, unikele lo mtimba wakho kuNkulunkulu njengesikhonti sakhe Jehova. Onke-ke ema-obstacles noma tonke-ke tintfo letime embi kwakho naletijame endleleni yakho, Simakadze uyawutisusa, tintsaba uyawutisusa. Mhlawumbe kungaba titsa, mhlawumbe bantfu lebowubatsembile emphilweni bagucuka baba stumbling block emphilweni yakho. Mhlawumbe tihlobo takho, mhlawumbe ke bantfu kumbe emsebentini usebenta nabo or kusebhizinisini ubhizinisa nabo, noma ngabe mhluphi ihlobo lebantu lophila nabo babe stumbling block empumelelweni yakho. Uthi uNkulunkulu nawethembe mine, mine ngitawususa leminyango yelitfusi lebekwe embi kwakho. Engikude lesicalekiso lesiyake sifike empilweni yakho lesiyawukhulunywa ngumuntu concerning your life. Jesus. I was talking to someone yesterday. Kunalomunye umprofethi losongile wasonga wathi uma singenti lento lafuna ukuthi siyente sitawucalekiswa. And I said to lo muntu lona-ke, look here, we have to do the right thing. Angisesabi isicalekiso mina as long as I know ukuthi I'm doing the right thing. Kunebantu abahamba babhreka ngekucalekisa, bacalekise nebantu abaronto abangacalekiseki. Thina bantu baNkulunkulu lesibanjwe uNkulunkulu, lesigcinwe phansi kwesandla semsa waNkulunkulu, lesilandzela uNkulunkulu, lesiholwa uNkulunkulu, bazalwane, asicalekiseki. Kude ngisho sikhali lesiyawuke siphumelele lesililo lesabhekiswa ngakuwe. Nalapha ngathi bayavala, bavala impilo yakho. Uma ngabe unamathelela kuJesu, ngeke ize ivaleke lephilo, because uvula iminyango levuliwe uNkulunkulu. Nala kuthiwa kakungenwa khona, siyangena ngoba sihamba naJehova. Nala kuthiwa ke kakuphunywa khona ke la, siyaphuma ngoba sihamba naNkulunkulu. Ngani? Ngoba kude tibonza letiyakwe tijame empilweni tethu tivimbele kuphumelela kwethu. But the way of the Lord idzinga abantu labatawukhutsatela, bahambe ngemandla, bahambe ngekukholwa, because it's not an easy way. Akusindlela lelula. Haleluya, haleluya. Lokuthi usindzisiwe nje, angeke impilo noma ngeke indlela lendlela ohamba kiyo ibe lula for the fact ukuthi you are saved. Niyangiva yini? Niyangiva yini? Niyangiva yini? Emachawe phela abantu labamelana nempi, babhekane nayo face to face. Laba lababuya emhlabeni, lekuyathiwa laba babuya emhlabeni ekukhandlekeni, ekuhluphekeni, bambeswe tingubo letimhlophe. Ngithi labo lesibhekene nato letinkinga nekukhandleka, kodwa-ke kasidzangali ngoba siyamethemba lelesimkhondako longuJehova. Yingakho sithatha nalakushowo Jakobe ukuthi nanehlelwa tinhlobonhlobo tetilingo, nibokuthatha kube kujabula lokhu, ngoba kunifundisa kubeketela. Letintsaba nemagcuma nako konke lesibhekana nako kusifundzisa kumethemba Jehova. Amen. I have so much faith that I fear no evil. I don't fear the devil. Because nathi kahle ukuthi lolophila la kimi mkhulu kunalo Sathane losevele. Etimeni tonke nasetintweni tonke letichamuke in my personal life, lekutimo noma ke mhlambe lokungema challenges noma ema oppositions, mine ngethemba Jehova etimeni tonke. uNkulunkulu kumele kubonakale. Every level, every mountain that is standing before me, because Jesu wasinika lamagunya abazalwane ukuthi uma sikholwa, intsaba lejame embi kwakho, uma ukholwa egameni likaJesu, ungayitshela ukuthi ayisuke iyohlala, kumele isuke le ntsaba, because you believe. You have faith. Labalungile batawuphila ngekholwa. Tsani amen. Amen. The just, the righteous shall live by faith. Lemigcala yetinsimbi noma lemishudo yetinsimbi lelekuvinjwe ngayo ukuthi wena impumelelo yakho vele seyivalelekile, awuyuze uphumelele. Lalela, the moment uthi ngiyamethemba uNkulunkulu, ngiyamthanda Jesu inkosi lemsiso impilo yami, ngisindzisiwe, I want to live for God, uphila impilo lelungile nalengcwele nalethembe, leyo mishudo leyo lengimigcala iyavuleka egameni likaJesu. Udzaka tibopho letiboshiwe egameni likaJesu, because leli gama lesiliphethe ligama lelinemandla egucula timo. Amen. So uNkulunkulu uyasusa tonke tingcinamba letimuphi kwakho. Ungaze usuke kuNkulunkulu, but remain in the Lord and trust in the Lord with all your heart. Encwadini yaJoshua chapter number 3 verse number 17, laphana sive saka-Israyeli kwakumele ukuthi sewele eJordani siphethe umphongolo waNkulunkulu, umphongolo wesivumelwano. Lelo mfula lona kwakumfula omkhulu, it was an obstacle lo mfula iJordani for the Israelites to cross ngale ngesheya. Bebadidekile bangathi ukuthi batawuwela bathini. Ngalokuthi bahamba naNkulunkulu, uNkulunkulu wawumisa umfula weJordani, wawumisa wema waba stand still. Wathi uNkulunkulu, nawu yewelani. Bewela, bewela emhlabathini lowomile. The same God, bazalwane, lowamisa, bathandekayo, lomfula iJordan, wawumisa wema umhlabathi, sihlabathi salomfula soma ngaleso sikhathi leso. Bantwana bakaIsrael bawela bonke, bawela, bawelela ngesheya. Nguye lo nkulunkulu nanamhla longake weta, longake weta. Uyangiva yini? Nguye lo nkulunkulu lowake weta, the same God. Phindze ngoba wacala wabawe abantu bakaIsrael nje, before bawele leli Jordan, bacale bawela lwandle lwempofu uma basuka eGibhithe. There were obstacles right and left behind them, sitha sasikhona sitile, but ngoba bahamba naNkulunkulu, uNkulunkulu uhamba embi kwabo, Simakadze wavula emanzi elwandle, umhlabathi woma, bawela. Uma ngabe lo nkulunkulu amwetha Israyeli, wamwetela ngesheya, abathandekayo, nawe uNkulunkulu angake weda, ngoba kude inkinga lematima kuNkulunkulu, kude isimo lesilukhuni kuSimakadze. Konke kuJehova kulula phela na umethemba with your heart. Hlupha ngokuthi wena ubese awusamethembi uNkulunkulu, uhlupha ngokuthi wena bese udecide ukulekelela uNkulunkulu, uhlupha ngokuthi wena ususulalele umuntu kunekulalela ukuthi lithini ivi laNkulunkulu. I don't live a life to please people, but I live a life to please God. Ngangiphila impilo ngiyiphilele kujabulisa umuntu, but impilo ngiphilela kujabulisa Simakadze. Ngiyangiva yini, bazalwane? The way I believe uNkulunkulu, angeke uze ungithenge ngisho nangemali. Ngiyangiva yini, bazalwane? Ngiyangiva yini? That's how I believe God. Benginalo mnakethu loshone nga-2018. He was very rich, very rich, anemamiliyoni, hhayi imali nje, emamiliyoni. But lokuthi bekangasinziswa, bekangakhoni nje, bekangeke aze angidecidele noma angidrive ukuthi angente ini, angingenti ini. Because ngavele ngasetha i-example nge-faith yami ebuncaneni bami ukuthi Sunday I go to church. Noma ke na decide ukuthi ufike ekhaya ngeSunday ufuna kuyosetshenzwa, ngiyahamba ngesontweni. I work until Saturday. Sunday I'm in church. That made him understand ukuthi kwamenta lokuthi ahloniphe nokukholwa lelengikiko lephilo lelenkiyo yaJesu Kristu. Because he was not believing in God, bekuthi noma ngabe mhlawumbe ucabanga ukuthi ake sekahambe yohlaba, ahlabe emadloti, aphahle, he will never ever involve me. He will just tell me, amtshele ukuthi, "Ebandla, I respect your faith. Mina ndaba ngento kwekuthi angisho ukuthi kude, but nje ngiyakutshela nje njengemnakethu." Even if you would say, because awude angeke ngikunike imali, I wouldn't care. Angeke bengingabi nandzaba because ngiyathi ukuthi mina yami imali ichamuka kuphi? uNkulunkulu. Nangabe nginesidingo, ngihluphekile, ngiyathi ukuthi isidingo sami sitawuhlangabetwa ngubani? uNkulunkulu. Nakunesimo lesimatima lesime embi kwami lesifuna kungiconfuse, ngibita Simakadze, Simakadze alungise le ndlela, angewetele ngesheya. Amen. Uma afa, because naturally sibantu, I felt like, hey, it seems like it's over, ngoba mhlawumbe esinye isikhathi bekayachamuka ungakamceli nje, asukele, hey, nayo imali ubona kunika maybe ishekela 5000, akunika, akupha nje. How now sekude lo muntu ahlala upha imali. That's what happened, came into my mind. But Jesus said, "I am the Lord your God. Silver and gold is mine." Hallelujah, hallelujah. Wentani uNkulunkulu? Watenda tindlu. God provided me. God gave me grace. God gave me hope. Wanginika lithemba uNkulunkulu. Wanginika umusa uNkulunkulu. Wanginika ukukhuthazela uNkulunkulu. Wanginika emandla uNkulunkulu. Ngamethemba uNkulunkulu kuleso simo leso. Ngabheka kuye Simakadze, wangigcwalisa ngenjabulo. I have joy in my heart. I have peace in my heart. I have nginako konke lengikudzingako because of Jehovah. Angiyukweswela. Yaweva lamagama. Jehova umelusi wami, angiyukweswela. Njengoba uNkulunkulu nje ahamba embi kwakho akuhola, angeke weswele. Yena lonisa imvula ngesikhathi sayo. Awunisa imvula empilweni yakho. Yeva yini? Uma ngabe kunemifula legeletako lekuvimbela ukuthi uwelele ngeshe, Simakadze lolo wamisa Jordan utayimisa lemifula ukuthi ingakukhukhuli. Wewelele ngesheya. Wewele emhlabeni womile. Only one thing. Themba Jehovah ngenhlitiyo yakho yonke. He will remove these obstacles in front of you. Ungakhali. Ungakhali futhi embi kwesitha sakho sikakuhleka. Ungakhali, Sathane utakuhleka. Hamba ekoneni lakho uyokhala embi kwaNkulunkulu, hayi embi kwaSathane. Call upon the name of the Lord in times of trouble, he will deliver you. Isaiah 49 verse 11. 11. God says here, "And I will make all my mountains a way, and my highways shall be exalted." Ngiyawugucula tonkhe tintsaba tami tibe ngemigwaco, nemigwaco yami lemikhulu iyawuphakanyiswa. Hallelujah. Uthi Jehova uyawugucula tonke tintsaba tibe yini, bazalwane? Tibe yimigwaco. Tonke tintsaba letibheke tijame embi kwempilo yakho. Uthi ke Simakadze uyawutisusa leto tintsaba, uyawugucula leto tintsaba leto tibe imigwaco. Yini lehlula uNkulunkulu? Nangabe uNkulunkulu akhona kunika abantwana baka-Israyeli imana basehlane, nangabe uNkulunkulu akhona kunika bantwana baka-Israyeli emanti, banatha emanti. Nangabe uNkulunkulu akhona kugucula emanti labeka baba aseMara wawenta kwaba ngemanti lamnandzi, banatha emanti lamnandzi bantwana baka-Israyeli. Yini lokungahlula uNkulunkulu ngesimo sakho lobhekene naso? Stand up by faith, sukuma ume ngekukholwa, and look to the Lord God Almighty. Simakadze uyawususa tintsaba embi kwakho, atende libe live lelibekile, ente imigwaco lemikhulu iyawuphakanyiswa. You will walk freely, uyawugijima ngekukhululeka kuleyo mgwaco leyo uNkulunkulu latayivula empilweni yakho. Amen. This is the word of the Lord. Lelivi laNkulunkulu lethembekile. Encwadzini yaZakhariya sahluko 4 verse 7. This love livi laNkulunkulu, who are you, O mighty mountain before Zerubbabel? You will become a level ground. Then you will bring it out, the capstone, to shouts of God, blessing, blessing. Uyini wena ntsaba lenemandla embi Uyini wena ntsaba lenemandla embi kwaZerubabel? Intsaba lejama embi kwempilo yakho ibude ukuthi uyini wena ntsaba lenemandla embi kwami? Ngoba Jehova nyalo utakususa indzawo lebekile, ngitawugijima khona ngoba uNkulunkulu utawakha imigwaco lemikhulu. Uyini wena ntsaba lenemandla embi kwami? Goliath waba ingcinamba embi kwaDavida. But Davida waba nesibindi kuNkulunkulu, he had this confidence in God. Wakhona ukutshela sichwaga lesiGoliath lesimembi kwakhe ukuthi namhla namuhla ngabulala ngijube inhloko yakho, phelile ngawe Goliath. Do not fear the giant that is standing in front of you. Musa kusesaba lesichwaga lesime embi kwakho. Musa kuyesaba lentsaba leme embi kwakho, ngoba masinyane Simakadze utayisusa. Trust in the Lord. Yesabile sitha lesita emva kwakho futhi. Ungadideki nangabe lamanti ejamile lambi kwakho futhi. Simakadze utawavula lamanti, utawuwelela ngesheya lapho impumelelo yakho ikhona khona. One thing that you have to do, into yinye lekumele uthi uyente, kwethemba, ungangabati. Ngoba lokunye lokuhluphako wena uhlushwa kulokuthi ungabata naleli livi laNkulunkulu. Phindze le inkinga yakho kulokuthi bese uqabanga ukuthi uNkulunkulu udzinga lusito lwakho, akaludzingi lusito lwakho, nguwe odzinga lusito lwaNkulunkulu. Uyangiva lo? Usawunawo amandla ekwenta tintfo wena, but only God. Then you need to trust. You need to trust. Kude timo letinye lotawo lemele ukuthi umtalele tona uNkulunkulu ukuthi lesi saNkulunkulu ke lesi sesami ke lesimo. Tonke timo uNkulunkulu yakhe nike yena, imithwalo yakho yonke nika yena, konke themba yena, konke lahlela kuye. And hold on to God. Uthi uyini wena ntsaba lenemandla embi kwaZerubabel? Taba indlela lebekile. Who are you, Almighty Mountain? If uNkulunkulu angakithi ngubani longamelana nathi? Because kude lokungeke kwenteke kuNkulunkulu. Usinikete emandla ekuqoba onke emandla akuJesu. Babe, egameni likaJesu, We are coming to you, O God, before your throne of grace. We pray, Babe Loyingcwele, that you strengthen our faith, Lord, that we may trust in your name, Jesus. Because wena Nkulunkulu nemandla ekususa tonke tingqinamba letijama empilweni tethu, Nkulunkulu. We are calling upon you, O God, that you stand with us and give us grace and give us faith, O God. Encourage us, Babe, evini lakho, and help us to trust in your name, Jesus. We look to you, God. You are the only source of hope and joy and peace, Simakadze. Lord, ngiyathandaza ke uNkulunkulu ukuthi konke lesibhekana nako nalokujama empilweni tethu, Nkosi, sithandazela kukholwa kwethu kuqine, kusimame at all times. Jesus, we shall fear no evil, O God, because you have said in your word, wena Nkulunkulu uyawususa tintsaba letijame embi kwethu tibe imigwaco lemikhulu. Oh God, you shall make it a level ground, oh God Almighty. Jesus, we love you, God. We want to trust in you, God. We want to hold on to your promises. We don't want Jehovah to be left behind, oh God, because of our lack of faith. We pray that you build us, Lord, build our faith each day, encourage us, God, and lead us, Babe.